Хастар пуҫаруллӑ яш-кӗрӗме патшалӑх премийӗсем, наградӑна тӗрлӗ ӗҫре ҫитӗнӳ тунӑ 26 ҫамрӑк тивӗҫрӗ. Вӗсене правительство ҫуртӗнче Раҫҫей ҫамрӑкӗсен кунӗ чысларӗҫ. 2021 ҫулхи лауреатсемпе сюжетра паллаштаратпӑр. Ҫамрӑксен патшалӑх премине республикӑра 1996 ҫултанпа параҫҫӗ. Хальччен лауреат ята 250 ытла яш-кӗрӗм тивӗҫнӗ. Пӗлтӗр 37 проект конкурса тӑратнӑ. Чи нумай ӗҫ физкультурӑпа спорт енӗпе пулнӑ. Наградӑна Чӑваш патшалӑх аграри университечӗн студентне Денис Гаврилова пама йышӑннӑ. Ҫамрӑк Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенче пӗрре мар мала тухнӑ. Иртнӗ ҫул Токиори Паралимп вӑййисене хутшӑннӑ. Ҫак аслӑ шкултах ӗҫлекен пикесем вара ӑслӑлӑхра палӑрнӑ. Елена Симурзина, Анастасия Обухова, Анна Лузова выльӑх-чӗрлӗх тухӑҫлӑхне ӳстерессине тӗпчеҫҫӗ. Вӗсен меслетне ӗҫре усӑ кураҫҫӗ те ӗнтӗ. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ырларӗ. Сӑмах май, ҫамрӑксен проекчӗсемпе вӑл хӑй паллашнӑ. Ҫӗнтерӳ волонтерӗсем хатӗрленӗ «Сурский рубеж» документлӑ фильма темиҫе хутчен те пӑхнӑ. Пултарулӑх ушкӑнӗ патшалӑх премине тивӗҫ пулчӗ. Олег Николаев Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансен паттӑрлӑхне халалланӑ тепӗр ӗҫе те палӑртрӗ. Лауреатсен йышӗнче Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн сцени ҫине кӑларнӑ «Инкеклӗ телей» спектакльти тӗп сӑнара калӑпланӑ Сергей Павлов артист. Малалла ӗҫлемелле, куракансене савӑнтармалла ҫӗнӗ рольсемпе, ҫӗнӗ спектакльсемпе. Тав сӑмахӗ калас килет. Ҫав пек пысӑк парнепе хакланӑшӑн пысӑк тав. Пӗрле ӗҫлекен ӗҫтешсене, артистсене ҫав спектакле пӗрле калӑплама пулӑшнӑшӑн режиссерне, СССР халӑх артистне Валерий Николаевич Яковлева. Ҫавӑн пекех вӗренӳре, сывлӑх сыхлавӗнче, тавралӑха сыхлассинче, волонтер ӗҫӗнче ҫитӗнӳсем тунӑ ҫамрӑксем хисепе тивӗҫрӗҫ. Журналистикӑра ӑсталӑхне туптакансене те чысларӗҫ. Куславкка район хаҫачӗн редакцийӗнче тӑрӑшакан Олеся Михайлова ку награда патне ҫичӗ ҫул утнине пытармасть. Ҫичӗ ҫул каялла эпӗ физкультурӑпа спорт енӗпе документсем тӑратрӑм. Ун чухне ӗнтӗ манӑн тӗнче шайӗнчи пысӑк ҫитӗнӳсемпе хутшӑнма май пулчӗ. Анчах та эпӗ ун чухне лауреат ятне илеймерӗм. Пӗлтӗр литература енӗпе документсем тӑратас терӗм хамӑн калавпа. Анчах та май пулмарӗ. Передача кӑларасси вӑл маншӑн чун киленӗҫӗ тесен те тӗрӗс пулать. Кашни передачӑна кӑларнӑ чух эпӗ пӗтӗм кӑмӑлтан, чун-чӗререн килӗштерсе, ҫак ӗҫе килӗштерсе хатӗрлерӗм. Шӑпах ҫак чун киленӗҫӗ Олеся Михайловӑна правительство ҫуртне илсе ҫитернӗ те. Премие ӑна «Старт» ятлӑ радиокӑларӑмшӑн пачӗҫ. Эсир пурнӑҫа кӗртекен кашни проект паха та пӗлтерӗшлӗ. Сирӗн ҫитӗнӗвӗрсемпе мӑнаҫланатпӑр, терӗ Олег Николаев ҫамрӑксене саламланӑ май. Яш-кӗрӗм вара тата тӑрӑшуллӑрах ӗҫлеме сӑмах пачӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Игорь Ульянов.